ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio lai dah tiah zumhnak ka ngei. Leng Cungtlang channel in nan kut kan tlaih hna. 2022 May nihnih zinglei tiang kan theih khawhmi thawng ka rak chim lai. Kan chim dingmi thawng a tlangtar hna cu sac ralhrang nih Chin ramkulh chungah pengkomh district pahnih an chep. Aizawl ah CDF Thantlang le meithal an tlaihpiak ṭhan hna. Thailand Myanmar a hmaṭih hlei cu on khawh ding in Thailand lei in timhtuahnak an ngei. Dimosu ah April thla thladongh zarh zarhkhat chung lawngah Kawl ralhrang 24 an thi. Luinko ah palik pariat an tlaih hna. Dimosu ah ralkap pathum an ti an thi timi thawng le pitar pakhat ruak char a si timi thawng hna a rak si lai. Kawl ralhrang pawl nih Chin ramkulh chungah pengkomh district pahnih thar an chap ṭhan. Hramhram in uknak latu Kawl ralhrang pawl nih Chin ramkulh chungah district thar pahnih an chap. Tidim district le Paletwa district hna an si tiah March thla nikhat ah Cemung Tarin ah cathanh an chuah. Aizawl ah CDF Thantlang le meithal pawl an tlaihpiak hna. May nikhat zinglei ah Mizoram Aizawl khuapi nichuahlei ah a ummi Kelsih timi hmun pawngah Kawlram lei kuat ding in an fimmi meithal pawl cu Assam Rifle nih an tlaih. An tlaihmi lakah CDF ṭantar pahra, CDF ralkap liangben, bomb pathum, meithal pariat le bomb sernak thilri hna an i tel. Zei bantuk CDF hriamtlai bu thilri a si cu fiang in an thei kho rih lo. Thailand Myanmar a hmat rih hlei cu on khawh ding in timhtuahnak an ngei. Thailand Myanmar a hmat rih hlei cu on khawh a ra laimi March na nga thawk in on khawhnak dingah Mesuah khua ah April ni 30 ah ceihmainak an ngeih hnu ah a hlankan in timhtuahnak an ngei i an keih pawl cu thianhhlimnak an tuah. Thailand Lawata Tomo rianngeitu pakhat nih a ra laimi March thla na nga thawk in cun on ding in timhtuahnak kan ngei tiah DVB ah a chim. Dimosu peng ah April thla thladongh zarh zarhkhat chung lawng ah Kawl ralhrang minung 24 an thi. Dimosu peng ah April thla thladongh zarh zarhkhat chung lawng ah Kawl ralhrang le KNDF karlak ah nichiar in kahdohnak a chuak peng. Hi kahdohnak ah Kawl ralhrang minung 24 an thi i KNDF lei in minung pahnih an thi ve tiah KNDF nih cathanh an chuah. Lunkaw ah palik pariat an tlaih hna. April ni 29 ah Lunkaw peng Lawpita tidil a hngakmi palik pariat hna cu an meithal he KA le KNDF nih an tlaih hna. An tlaihmi palik pariat hna cu Kazin nih palik sakhan KSP ah an kuat hna. Dimosu ah Kawl ralhrang minung pathum an thi. Kawl ralhrang nih pitar pakhat an thah. Dimosu peng Dongngan khua ah Kawl ralhrang le PDF karlak ah fak tuk in kahdohnak a chuak. Hi kahdohnak ah Kawl ralhrang lei in minung pathum an thi. Panga fak tuk in hliamhma an tuar. Kawl ralhrang nih kum 70 le kum thum a si cangmi pitar pakhat cu fak tuk in an thah. Hi pitar ruak hi ṭha tein PDF lei nih kan fim ko tiah May thla nikhat ah cathanh an chuah. Lengcung Tlang channel a kan zoh i thazaang a kan pe tawntu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan run in chum tuala chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan.